My people, una morning, afternoon, una evening o, according to una time. Na this sauce na my husband say make I make for am yesterday, sauce bolognese. Yesterday, my oga still come out o because of this sauce. So he go supermarket, he come go buy the meat, go buy all the mede mede one, want to cook am. So na the sauce na be this one. You see, as I make am finish, he say I go must put fish. What to do? I go fry fish, I put for inside. So this is when we were eating it, like, my guys, my people, my lovers, my followers, my friends. Everybody, in fact, all mother wey get children, I know say this sauce na gboza gboza. Most especially if you really take your time take cook am, like, the sauce is very tasty. The scent, eh? My husband say the scent be like snail. Wetin they call snail gile? Because I put thyme, I put garlic, dry garlic and fresh garlic. I put curry, I put my seasoning. Wetin I put again? Black pepper, wey they call poivre. Like, na no, na all those things. The scent, eh? If I dey cook am, you go dey hear the scent for downstep. So yesterday na sauce bolognese. They go say sauce bolognese, spaghetti bolognese. Na yesterday na rice bolognese na we use take eat am. So na rice na we take chop am yesterday. Like, the food, eh, it too make sense. Thank you all so much, guys. Share the video. Love you all. Bye.